Биһиги бу үс буоламмыт сахалар тустарыгар диэн бэйэбит үлэбитин саҕалаан эрэбит. Ол курдук биһиги ытык-мааны кырдьаҕаспыт Дапсы кини билиитин бу YouTube каналга суруйан хаалларар баҕалаах туһунан саҕалаан эрэбит. Билиитин бу техническэй өттүтүн хааччыйааччы биһиэхэ бу бэрт дьикти буолар. Онтон уонна үүннээн-тэһииннээн холобура былаан оҥорон үлэлэтээһин тэрийээччи диэн курдук мин ууралдьыйа тэрийэн ыытыахпыт. Ол тэттик биэриилэри биэриэхпитин баҕарабыт. Бу улуустарга уонтан таххалыы мүнүүтэлээх биэриилэри кылгас-кылгас тэттик ырытыылары биир тылынан, биир өс хоһоонунан ырытан кылгас-кылгас оннук биэриилэри бэлэмнээн таһаарыахпытын баҕарабыт.